Mũtongoi wa amũika nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Embakasi ya umĩlonĩ wa sua nĩ vaa kauntinĩ ya Ilovi, Bwana Justus Mutua, nĩwavikĩa na kumya ũwĩtano kwa ndongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba syĩthĩwe na ngwatanĩo. O kavindanĩ kau, Bwana Mutua nĩwakũlya amũika mekethĩwe maitũmĩwa naĩ nĩ ateti vala maũndũnĩ meũkonia tũlinyũ twa corona. Mutua wavikĩa na kwĩthĩwa aikũlya ene nthĩ maatĩĩe mĩtalatala ĩla silikalĩ yĩkĩte ya kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau ũyũ wĩ mũisyo wa corona. Nenda kwasya ũũ kwa ndongoi sitũ sya Ũkamba, kana nĩtendee na kũsisya nzĩa syenyu, nĩtendee kwona vala mwĩsĩlĩte, na mũndũ mũĩ nũwonasya mũika nzĩa nzeo ya kwĩsĩla. Kwoou nĩkũlya kwa ndaĩa ndongoi sitũ, mũndũ wĩ Kalonzo, mũndũ wĩ Mũthama, mũndũ wĩ Mũtua, mũndũ wĩ Ngilũ, na ala angĩ, o na ma MP onthe, monany'e ngwatanĩo na ũũngamo wa ũmwe. Kya kelĩ, nenda kũkũlya amũika. Amũika ala meũsupport mũndũ wĩ Mũtua, amũika ala meũsupport mũndũ wĩ Mũthama, na amũika ala meũsupport ndongoi ĩla nene Kalonzo, atĩ tiekei kũvũanw'a nĩ andũ ma siasa. O na wenthĩa ũtwĩa vau novo ũĩsaa, kwa ndaĩa syĩndũ nĩsyaĩlĩte kwĩthwa na mũvaka. Ũkethĩa mbika ya vau, ndwaĩlĩte ũvĩta mũvaka ũsu nũndũ wa kũumangana, nũndũ wa ateti. Na kya mũthya nenda ũkũlya, enthĩa nĩvatonyeka, tamba kũtheesya, tamba ũtheesya itemperature sya siasa, nũndũ nĩsingĩvie mũno, wĩthĩe no syatheeanga. Na siasa to siũkũna kwambĩĩa o 2021, oyu tĩambe kũka tambe kũkita ũwau ũũ wĩvo, kana emergency ĩno yĩvo ya COVID-19. Na ti ũvu kwa COVID-19, nenda ũkũlya ndongoi syonthe, Mutahi Kagwe aisye kana nũnenganie wĩtano kwa governors. Kwoou governors sya Ũkamba syonthe nĩkũlya tĩvikĩĩe kũ meet the target ya the 300 seats, beds ila syĩkwendeka, nĩ kenda wĩthĩe kĩtumi kĩla kĩnene kya kũvingũa economy yĩinenthwa nĩwe ta governor wa Ũkamba. Na tamina kwĩka ta ũu, na ithyĩ ene nthĩ tĩthendeea na kũ take responsibility, wĩthĩe nĩteeka ũndũ wĩtano ũnenganĩtwe, tĩkĩe mask, tĩsanitize, tĩthambe moko, na tĩ keep a distance where necessary, o ngalĩnĩ, o market, o kĩla kĩndũ. Wenthĩa nĩvatonyeka, wĩtano wakwa na atĩ we take personal responsibility.